tere õhtust, armad sõbrad, TV3 on otse-eetris ja järgneva tunni aja jooksul vahetavad siin stuudios mõtteid inimesed, kellest valdav osa on Tallinna kodanikud. Rahvusvaheline valuuta fond tõdeb, et praegu juba käimas olev kriis on vähemalt sama suur kui mõned head aastat tagasi toimunud finantskriis, kui mitte suurem, inimesi juba koondatakse ja mingite prognooside järgi võib juhtuda, et sügiseks on Eestis töö kaotunud 65 000 inimest. Nii et koronaviiruse mõju Eesti majandusele on kahtlemata pöörane ja laastav. Valitsus on heaks kiitnud meetmete paketi, mis peaks seda olukorda kuidagi nagu leevendama. Selle paketi suuruseks on hinnatud 2 miljardit eurot. Ja täna on meil sellest kõigest siis majandusest, mis majanduses praegu toimub ja mis lähemal ajal toimuma hakkab, stuudios kõnelemas endine mitmekordne minister, sealhulgas mitmekordne rahandusminister ja praegu on Riigikogu liige Jürgen Ligi. Tere õhtust! Samuti Magnetic MRO juht Risto Mäeots, ettevõtja. Tere õhtust! Ja Skype'i teel on meiega ühinenud Riigikogu rahanduskomisjoni esimees Sven Sester. Tere õhtust! Sven. Majanduskomisjoni esimees. Majanduskomisjoni esimees. Rahandusest ta ei tea. Ta oli rahandusminister. No, väike slip of the tongue, nagu inglise keeles öeldakse. Majanduskomisjoni esimees. Nii, Jürgen, Eesti Pank teatas täna, et majanduslangus tuleb eeldatavasti suurem kui 6%. Mida see tähendab, kui niimoodi üritada lihtsalt seletada? Mida see 6% Eesti inimese jaoks tähendab? Kõigepealt rahandusministeerium pakub vähem ja Eesti Panga siis mustsenaariumis on otseses seoses siis selle sulgumise pikkusest. See pikkusega pakub 14%. Nii et kui praegu IMF ütleb, et see on suurem kui kriis, kui oli see 2008, siis Eesti puhul oli 14% just nimelt ühe aasta kukkumine. Aga praegune kukkumine prognoositakse ikkagi lühemaks esiteks. Teiseks ta ei ole kahe aastane, et meil on meeles tõenäoliselt paljudel, kui palju seal töökohti kadus, kuidas laenudega jäädi hätta. Praegu võib öelda, et lihtsam on sellel, kellel on varud ja tuleb hoida pöialt, et see sulgumine on lühike. Tookord ikkagi oli 2 aastat väga rasket vindumist ja siis väljaronimist. Praegu on äärmiselt dramaatiline nulli kukkumine paljudes valdkondades ja üks selle kindlasti põhjus on see, et me sellele viirusele ei teadnud reageerida riigina. Kõik see kaitsevahendite asi ja selleks need tanked võtsid ka aega, nii et see mure võibolla see sulgumise määr on võibolla natukene tagantjärgi öeldes on karmim, kui võibolla oleks mõne teise stsenaariumi puhul olnud. Aga nii dramaatiliselt seda asja ikkagi ei näe, kui sa nüüd meenutad seda eelmist kriisi, et see tõenäoliselt oli nagu hullema ja pikajalise mõjuga. Tol korral oli nii, et viirus ei hääleta, ütleme niimoodi. Meil ei olnud rahva toetust. Praegu on valitsusel see toetus olemas, vaenlen on teada ja on loota, et see sulgumine on kuidagi, ütleme, käsitletav ja ta ei ole kahe aastana. Kui ta peaks olema, ma ei tea, sügiseni kuskil, siis see saab olema ikkagi väga, väga õudne. Ja küll suvi jääb sisse. Aga kui ta sügisesse sisse läheb, siis ma arvan, et kuni vaimse terviseni välja on see ikkagi ühiskond väga tugevat lastav. Mitte nüüd majanduslikult. Risto, mis on ettevõtjate jaoks praegu kõige põletavam küsimus? Mida see 6% või mis iganes see siis on või ei ole ettevõtjate jaoks praegu tähendab? No ettevõtja jaoks väga oluline asi ja Magnetic MRO omab ettevõtteid erinevates riikides, Holland, Saksamaa, Inglismaa ja nii edasi. Võin tuua näiteid, kuidas meie ettevõttega Saksamaal asjad liiguvad ja oleme ühenduses või on otsene kogemus ka näiteks Saksamaa valitsusega. Et ka üks minu artikli võibolla läbiv küsimus oli see, et piltlikult öeldes ettevõtjale, nagu ka Jürgen mainis, et kui kaua see kestab. Seal mängitakse läbi stsenaariumeid graafiku kõvere järgi. Paneme kaubamajad kinni. Jah, teil on väga kahju, paneme kinni, aga selle võrra see graafik, millal see viirus läbi saab, on niivõrd palju lühem. Ehk arvutatakse välja teoreetiline kestus ja teoreetilise kestuse põhjal siis nad juba valmistavad ette kas 4 kuud, kas 6 kuud. Ja sellest tulenevalt ka meetmed. Ja minuga küsimus, et mis on see X päevade arv, kust alates näiteks meil ei ole enam ühtegi viirust tuvastatud,
10-20 päeva jooksul nüüd hakkame skaleerima seda olukorda, et mis on see X, noh, see vastust ma täna ettevõtja esindajana ei ole saanud ja ei ole loodud ka tegelikult komissioni, kes seda X-i määraks. Et me tegelikult täna oleme, nagu ma ütlesin ka artiklis, et nagu oleme Siberi poole minemas rongiseks majanduslikus mõttes ja me ei oska nagu ennustada. Ja suur ettevõtja puhul palgasoodustus, maksude puhkus on üks väike kübe sellest, mis tegelikult on suur probleem. Eks, et meil on ikkagi palju olulisem teada seda umbkaudset kestust, sest et lühiajaliselt ma elan palgakombiga võib-olla ära, ühelt maalt me läheme pahuks oma kovenantidega, tulevad peale igasugused... Keegi saab palgakomp ja kovenant, ütle eesti keeles. Jah, palgakompensatsioonid, ütleme, on selline lühiajaline asi, aga kui me räägime ikkagi 4-5-6 kuust, siis ettevõtjana ma juba tean, kui suuri nii-öelda ellujäämispakette ma pean endale määrama hakkama. Eks? Et ja see on väga, väga oluline ja see dialoog riigiga peaks toimuma ettevõtjate ja kriisi nii-öelda juhtivate inimeste vahel, kui pikas perioodist me umbes räägime. Ja meil täna on juba statistikat tegelikult maailmas, et seda hakata välja joonistama. Sven, räägitakse mingisugustest metsikutest salajastest raportitest, mis kuskil nagu Eesti valitsuse käes pidid olema. Sina oled neid raportid kindlasti näinud, avalikusega neid kuuldavasti jagada ei taheta, küll põhjendatud või heade ja mõistlike põhjendustega. Aga oskad sina, Sven, arvata? Seda muidugi ei tea keegi, kuidas ja kui kiiresti viirus ennastub kontrolli alla saada, aga see päev X, millest Eesto rääkis, millal see tuleb või kuidas teie seda näete? No kõigepealt raportitest. Ma ei tea küll ühtegi salajast raportit, et minu mõelest vastupidi valitsus on käitunud praegult väga avatult. Riigikogu liikmetele iga päev antakse täielik ülevaadet kõikidest erinevatest teemadest, mis kriisikomissionist laualt läbi käivad. Ja tõesti mul ühtegi salaraportit ei ole. Aga kommenteeris võib-olla ka Jürgeni sõnumit, et praegune kriis ei pruugi olla nii hull või nii tugev kui 10 tagasi, siis ma siin natuke vaidleks vastu, et ma arvan, et siin on põhimõtteliselt kaks täiesti erineva kriisi, et 10 tagasi me pigem olime olukorras, kus majandus oli üle kuumenenud ja me rääkisime erinevatest majandusmeetmetest. Praegusel hetkel me räägime tegelikult inimeludest ja kui me räägime, kuidas on eskaleerunud see konkreetne nii-öelda viirus, siis kui esimene 100 000 maailmas sai täis 67 päevaga, 200 000 sai täis 12 päevaga, pärast seda 300 000 sai 4 päevaga, siis nüüd meil on 400 000 viiruse kandjad maailmas ja see tuli juba 2 päevaga ja viimane 100 000. Et me eskaleerime tegelikult nii kiiresti ennast, et ühelekel me paneme tähele, ma arvan, me jõuame selleni, kus 100 000 meil tuleb poole päevaga maailmas. Ehk see tähendab seda, et kõik riigid tegelikuses on mõelnud hoopis enda jaoks selle majandusmeetmete paketi hoopis teistmoodi võrreldes 10 aasta kus olukorraga. 10 aastat tagasi kõik erinevad riigid Euroopas ja kaasarvatud ka Eesti tegid väga tugevaid kärpeid oma igapäevases tegevuses, investeeringutes ja kulutustes, siis me näeme esimest korda üle Euroopa pikkade meetmete ajaloo, kus kõik riigid järjest rohkem suurendavad investeeringuid ja kulutusi erinevatesse majandusmeetmetesse, kaasavad ka siis Eesti. Ja kui nüüd küsida seda, et kui pikk on see periood, siis ma tegelikult olen ka ise mures, sest kindlasti siin on nii pessimistlikumaid kui optimistlikumaid nii-öelda prognoose, aga vaadates, kuidas see kõver pealt üles läheb, siis ma kardan, et me ei saa rääkida siin ikkagi 6,5-st, aga tõesti ma ei taha olla siin paanitseja, vaid pigem vaadates praegust lihtsalt käekäiku, mis on olnud nii-öelda varasemalt Itaalias kuni Hiina. Nii et ma näen seda, et me oleme teises olukorras võrreldes varasemaga, võib-olla 10 aasta taguse kriisiga ja ma näen seda, et riigid praegusel hetkel panevad järjest rohkem ja rohkem investeeringuid selleks, et hoida seda võimaliku kriisi võimalikult pehmena, et seda teeb ka Eesti ette. Jürgen, on valitsuse sammud olnud sinu hinnangul siigamaani adekvaatse? Tuled sa rahul sellega, kuidas valitsus on seda olukorda kontrolli all püüdnud hoida? Enam vähem. Et enam vähem on adekvaatne. Ma Svenile ütleks nii, et ega ta ju ei vaielnud mulle vastu. Ta rääkis teiste sõnadega selle sama, mis ma
väitsin, võib-olla sõna investeering on vale siin praegu, sest et just nimelt see kukkumise kiirus ja kukkumise sügavus on praegu ja seal sa ei hakka midagi, noh, ütleme, maju ehitama. Seal tuleb tuld kustutada ja teha sellised hästi kiireid rahasüste ja seda teevad tõesti kõik riigid, Eesti teeb ka. Kriisi alduses loomulikult on hulk detaile juhtimisprobleeme, mida me siin kõrvalt võiksime õiendada. Ma tavaliselt neid olen alati kaitsnud seda, et see on esimene eriolukord, see on esimene selline sedalaadi kriis. Ja ainus selle eelis on, noh, elu, ütleme siis inimelud on see õudne erinevus, aga see kergem erinevus on vähemalt, et ei ole seda, noh, määramatud vaenlast, mida me ei kontrolli viirust. Me, noh, umbes teame, kuidas kontrolli alla saada ja on väga palju sularaha saadaval esialgu. Kui kauaks ei tea, riigid lähevad kõik laenama, aga meil ei ole ees seda valuuta probleemi, meil ei ole ees valuuta devalveerimise muret, meil ei ole ees reegleid, meil ei ole laenuturg kokku kukkunud, nagu tol korral juhtus. Nii et selles mõttes me oleme tõesti väga erinevas kriisis, aga loodetavasti lühemas. Aga praegu kindlasti sügavamas. Lihtsalt see kriisi pikkus määrab, kas me ellu jääme. Nii, Sven, saaks meie jaoks. Ja ma tahtsin öelda, et meie jaoks kindlasti see on niisugune, no, huvitav võib-olla vale sõna, aga me oleme olukorras, kus tegelikult ettevõtjad, töötajad ja riik, et kõigil on nüüd tegelikult suur mõte koht, kuidas tulevikus edasi minna. Et kui riik on nüüd võtnud, ütleme, lähimaks 8 kuuks, on nii-öelda esimese etapina 2-miljardilise paketi lauale, et selle eesmärk, mis on? Eesmärk on see, et vältida võimaliku ettevõtjate pankrotti, töökohtade kadumist, et hoida nii-öelda ettevõtjaid mingis perioodis, mingis riigi abis, siis küsimus on selles, et kui pikalt riik on võimeline seda tegema. Ja siin ma arvan kindlasti on see ühel hetkel see küsimus, mis saabub, ütleme, näiteks 3. või 4. kuul. Nii nagu ka ettevõtja praegu stuudios nentis, et tegelikult ta tahaks tunnetada, et kui pikalt see kriis kestab, me seda täna ei oska öelda, et sealt tuleb eraldi küsimus, et kui pikalt on riik ka võimeline ja kas üldse riik peab, ütleme, pikalt hoidma tegelikult ettevõtteid riigipoolses abis sees. Kui esimesed 2-3 kuud on seda tehtud, näiteks, siis mis saabub juunikuus? No, see on tegelikult see küsimus, minu prognoos on olles seda asja kahes komissionis natukene kuulanud ja mõtisklenud erinevate inimeste või spetsialistide poolt, et tegelikult neid praegusi meetmeid, millest paar tükki on head. Ma arvan, see, mida te messi panete maaelu, on tegelikult sohi tegemine, sest see maaelu on praegu pigem eelisseisus. See proportsioon, kui palju läheb messi, see on tegelikult poliitiline erakondlik valik. Väga halb on see teise samba asi, aga see, mis puudutab KredExit ja palgatoetust, siis seda pigem tuleb kauem ja teises laines suurendada. Risto, mis on ettevõtja? No, ma konkreetselt vastust ei saanud, aga ma annan teile ise vastuse, kuidas teistest Euroopa riikudes meie oleme saanud sisendit. Kuna, no, ma natuke testisin ka riiki, ma täna vastust ei saanud. Saksamaalt ma sain vastust, Hollandist ma sain. Et mulle öeldi, Risto, sa oled lennundusvaldkond, meil on valdkonniti eraldi analüüs. Sinu valdkond ole valmis septembrini. Mina elan septembrini. Lufthansa Grupp Saksamaal on kõik valmis oleks septembrini. Ma täna valmistan ette septembrini. Ehk nad on välja simuleerinud umbkaud. Minu jaoks on ka ei vastu sea, see on negatiivne, pikk periood, aga see aitab mul ellu jääda. Võt seda sama ma soovitaks ka tegelikult Eestil natuke teha, kus kriisi inimestega arutada, mis on see worst case scenario. Et oled, noh, ütleme, raske treeningul kõrgem lahing. Mina olen opositsioonis, eks ole, ma ei saanudki vastata, aga ma arvan, et Sven ei saa ka vastata. Lihtsalt see lennundus on muidugi väga dramaatiline. Ei, ma lihtsalt räägin valdkonniti. See võiks olla valdkonniti. Et jube hea, kui me ka Eestis paneme paika valdkonniti. Aga kui tohib, ma küsin... Ma arvan, et praegult, jah. Ja, oota, Sven, Ristol on sulle küsimus. Ja ma küsin ühe küsimuse, et kindlasti ettevõtjaid väga huvitab. Et ütleme, see palgatoetuse teema on väga nagu päevakorras ja räägitakse maksepuhkused väga hea. Ma tegin natuke kodutööd, et 2018 aastal Eesti krediidi info põhjal on Eestis ettevõtteid, millel on finantskohustusi rohkem kui 5 miljonit, kokku cirka 2300. See on 2018 aasta andmed, 2019 veel kahjuks ei ole. Kokku on siis neid laene 36 miljardit eurot ja ütleme,
ütleme, see löök nüüd ettevõtetele tuleb, eks EBITat nad ei suuda teenida, kasumit nad ei suuda teenida, see kindlasti kukub ja nad ei suuda teenindada pankade kovenante. Mis tähendab, et cirka kolmandas kvartalis me näeme, et need 1300 ettevõtet, kes on kokku võtnud 36 miljardit, nüüd jooksevad ummikusse ja pangad peavad hakkama neid laene alla hindama, mis omakorda keerab pankade bilansideks alla, tuksi väike ettevõttedise laene. Ja siit küsimus. Täna on KredExi käendus 5 miljonit. Millal seda limiiti tõstetakse ja kui palju ja võibolla see ongi kõige lihtsam küsimus, sest neid ettevõtteid täna on väga palju ja see saab olema valus löök. Sven, väga kiire vastus, palun. Ja tõsi lugu, 5 miljonit on see tase, see on mõeldud praegusel hetkel keskmistele ja pigem siis väiksematele ettevõtetele ja ütleme suured ettevõtted. Ma arvan, et me peame ühel hetkel rääkima oma ka lipulaevadest, et võtame kas või näiteks Tallinki, et kui tal ühel hetkel tekib probleem, temal on 500 miljonit, on tegelikult laenutase võibolla rohkemgi veel. Tal on tuhandid ja tuhandeid. Ja tuhandeid ettevõtted, kes on tal nii-öelda all hankijad, et praegusel hetkel on see mõeldud puhtalt nii-öelda tõesti keskmistele ettevõtetele, et eraldi suur ettevõtete meede, see suure tõenäosusega, kui riik hakkab tegema, hakkab seda suure tõenäosus tegema mingites rätsepa nii-öelda pistetes, et praegult tõesti on ta keskmistele ettevõtetele mõeldud. Aga ma panga poolt kõin küll öelda, et keskpangal on olemas vahendid, mida tal varem ei olnud ja ta on ka vähendanud siis panga neid kapitali nõudeid, nii et panga bilants võibolla ei ole veel kriitiline teema, seda tookord ei aga olnud. Aga Sven, lubame, et arutame seda teemat, et hakkame paika panema seda, et millal ja kunas, sest see on väga aktuaalne, see ei ole Tallink, see on 1300 ettevõtet. Ma tõin lihtsalt ühe firma näitena, et loomulikult see on Tallink. Ärme unustage seda, et me oleme praegu tegelikult esimeses etapis, et me räägitakse esimeses etapis. Milliseks kujunud nii öelda järgimised võimalikud etapid ja kuhu suunatakse, et seda siis valitsus ka kindlasti lähejal hakkab arutama või tegelikult oleme ausalt, ma saan aru, et juba nad on nii öelda alustanud selle esimese otsaga juba. Suurepärane, aitäh Risto, Sven ja Jürgen, aitäh tulemast. Hea sõbra, me läheme nüüd väiksele pausile ja kui me sealt naaseme, siis räägime ka majandusega seotud teemadel, aga võibolla veidi nii-öelda lokaalsemalt. Me räägime kaubanduskeskustest, mis lähevad, kui me õigesti mäletan, reedest kinni ja mida see kõik endaga kaasa toob. Nii et püsige meiega. Head sõbrad, TV3 on jätkuvalt otse-eetris ja me räägime nüüd kaubanduskeskustest, mis teatavasti üle terve Eesti alates ülehomsest ehk reedest kinni lähevad ja meil on sellel teemal mõtteid vahetamas Ülemiste keskuse juht Kuido Pärnits, tere õhtust. Õhtust. Ja Tallinna Mustava nina osa vanem Lauri Laats, tere õhtust, Lauri. Tere õhtust. Kuido, kui tark ja mõistlik ja hea otsus see kaubanduskeskuste sulgemine on? Noh, et mitte tahta nii-öelda ütelda, et poliitiliselt korrektne, siis ma ütlen otse välja, see ei olnud hea otsus. Ja hea otsus ei olnud ta sellepärast, et tegelikult tehti asja ära, kus probleemi ei olnudki. Kaubanduskeskused oma loomult on tohutu rahva nii-öelda konsentratsioon. 3 nädalat tagasi oli see jutt õige. Nüüd ei ole seal kedagi, nüüd seal puhub tuul, eks ole. Ja põhimõtteliselt ei olnud need kohad, kus inimesed nii-öelda kogunesid. See oli nagu tegelikult selle meetme eesmärk, et inimeste kogunemist vähendada. Aga seda probleem ei olnud, eks ole. See tuli natukene nagu hilja ja nagu püüti, no mul on selline tunne, et püüti midagi nagu ära teha, sest noh, kuidas sa nüüd lõpetad need nii-öelda keelamised ära. Teatud ajan oli keelud õiged. Kinoot tuli kinni panna võimnud või need spordiklubid, eks ole siuksed asjad. Aga siis mõeldi, et keelaks veel. Ja noh, kui ma vaatan veel nagu siukeste rahva, nagu siukest poliitilist hoiakud, siis 85% inimestest on nende keelude poolte. Ja miks mitte siis veel keelata? Äkki see on veel poliitilise punkti juurde. Ja minu arust see nagu ei täitnud oma eesmärki. Seda enam, et see tehti ju nagu poolikult ära, et jäeti lahti teatud, ütleme, nii-öelda rahvakogunemiskohad nagu ehitusmaterjalide poed, aiapoed, eks ole, kus kindlasti hakkab ütlema aiapidajad tohutult käima, kui nad lahti on, eks ole. See võimalus jäeti inimestele alles, eks ole. Võtame näiteks Haaberisti ristmiku, kus ühel pool on Rocca al Mare, mis läheb kinni.
Euronixi kaupus. Teisel pool on ka rauda, kus tegelikult telekaid müüakse. Ja tegelikult see sama inimene, kes ostis telekaid Euronixist, läheb nüüd ka rauda, ostab sealt telekat, eks ole, nii et kuskile see ostmisvõimalus ei kao. Inimesed ikka käivad tänaval, suhtlevad ja pealegi nad suruti veel nii-öelda väiksematesse ruumides oma oste tegema. Sest kaubanduskeskus on 50 000, ehitusmaterjalid pood on 10 000. Nii et ei olnud õigesti. Pauri, see initsiatiiv tegelikult suuresti tuli just nimelt Tallinna linnast. Äkki oli eile, saatis peaministerile kirja, et kaubanduskeskused tuleks kinni panna ja prauhti peaminister seda ka tegi ja kaubanduskeskused kinni panid. Nii et te olete seal linnavalitsus seda asja arutanud. Kas selle arutelu juures olid ka nii-öelda sektori asjatundjad? No teate, kui me räägime üldse piirangutest, siis loomulikult see on väga keeruline. Ja kui me tuletame meelde seda, et millised piirangud on riigivalitsus rakendanud, siis alustame sellest, et oma paar nädal tagasi suleti kõik kinod, teatrid, suleti piirid põhimõtteliselt, tehti uued korraldused kooliõppes, lapsed saadeti siis e-õppele ja jäeti puutumatu lasteaed ja lasteaed ongi tegelikult väga olulised just nende inimeste jaoks, kes igapäevaselt meid ravivad, ehk siis meditsiinitöötajatele. Hästi, aga tegelikult kaubanduskeskused. Jõuame ka sinna ja kui me vaatame praegu, miks lasteaed jäeti alles, ja ei suletud, siis see tegelikult õigustas. Praegu näiteks Tallinnas 21 000 lapse asemel käib 1300, ehk siis lapsevanemad ise selle küsimuse reguleerisid ära. Ja mida me hakkasime nägema oli see, et inimestel tekis hästi palju vaba aega, kaasa arvatud noortel. Nad hakkasid rohkem külastama mänguväljakuid, spordimänguväljakuid ja kaasa arvatud ka kaubanduskeskusi. Kui praegu hea Kuido ütles, et võibolla tema näinki seda probleemi, et kaubanduskeskustes oleks need inimesi seal olnud, siis meie nägime ette, et see moment tuleb. Me nägime seda, kuidas ühe nädalaga täitusid kõik mänguväljakud, inimestel hakkas igav ja viruraba, kõik need pääskulrabad on, kõik oli rahvas täis ja nad oleks rahulikult läinud ka sinna kaubanduskeskustesse ja et seda juba ennetada oli vaja selline otsus ka vastu võtta ja ma arvan, see oli õige otsus. Nüüd toodi välja mõningad nüansid, mis puudutab ehituspoode. Siis nagu ma ütlesingi, ega ükski selline piirang ei tule kergelt need otsused. Ja selge on see, et ehituskauplusse ei lähe noor hängima, mida ta teeb kindlasti kaubanduskeskuses. Need on kaks erinevat asja. Ehituskauplusse ikkagi läheb inimene, ostab oma ehitusasjad, läheb koju, teeb remonti. Aga kindlasti nii nagu ka peaminister ütles, kahe nädala jooksul või kahe nädala pärast vaadatakse kõik need meetmed üle. Võibolla tuleb veel piiranguid, aga võibolla olukord läheb paremaks ja tehakse vastupidised otsused. Mis vahet seal ikkagi nagu viiruse edasi andmise sesukohast on? Kas ma hängin seal või olen ma lihtsalt kassa järjekorras teise inimesega lähemal kui kaks meetri? Mis see prinsipiaalne vahe on? No kui sa vaadad, kus noored omavahel suhtlevad, siis loomulikult kui nad nii-öelda hängivad, siis nad on palju lähemal kui kassas. Ja loomulikult, mis puudutab üldse ka toidupoode praegu, siis on ka soovitused ju toiduliidule ja kaubandusliidule ka antud, et kõik need järjekorrad oleks sellisel viisil üles ehitatud, et seal oleks vahet sees 2 meetrit ja nii edasi, et see kokkupuude moment oleks võimalikult väike ja see ongi tegelikult vahe. No kuidas see jutt kõik kõlab? See ei kõla väga, väga hästi. Ma mõtlen seda, et kui tehti nüüd ütleme samas tänasest päevast, et üle 2 inimese ei tohi koos olla ja politsei ütleb, ta on võimeline minema rabasse neid punte laiali ajama. Miks ta ei võiks seal kaubanduskeskus käima, eks ole? Ta vaadaku seal peal. Me võtsime ka, ütleme, spetsiaalist turvameid juurde ja tegelikult seda asja ei olnud. Noored ei käinud seal. Tagatipuks veel nii, et kui kaubanduskeskustes on lubatud lahti jätta toidupood, eks ole? Ehk siis koridorid töötavad. Ega siis noored ei hängi mitte rõiva poes, vaid tegelikult seal samas üldpinna peal. Ja tega see võimalus on nüüd ikka olemas. Aga ütleme, see kaks inimest toib koos olla, las nad olla, seda siis politsei või mupa valvab, eks ole? Et seda nad, noh, see võimekus on ju neil olemas, et miks siis nagu neid väike ettevõtjad karistada, et nemad peavad juba poed kinni panema ja nendel ju tekib siis likviitsusraskused. No kuidas see prognoos kõlab, et noh, et praegu okei on kaubanduskeskustes ei ole rahvast, aga praegu nad on kuskil rabades ja mänguväljakutel, aga varsti saab seal neil siiber, nendes liiguvad kaubanduskeskustesse hängima. Ja miks neil siiber saab? Ma arvan, et kevad tuleb, eks ole, ma arvan, et inimestel on palju lõbus, on väljas olla kuskil keskus olla. Lauri, et ma arvan, et see ei ole nagu teema ja ega neid hängivaid noori võibolla kuskil Virumaal, eks ole, või Ida-Virumaal.
kus inimene, äkki on seal teine nii-öelda mentaliteet, et seal käivad, ma olen kuulnud ka, eks. Aga Tallinna suurtes keskuses, kui ma räägin isegi Viru keskusega, noh, Kerti ütleb, et neil ei ole seda probleemi, et noored on seal olnud. Et kus see asi võetud on, ma ei tea, eks ole. No ma jõuaks selle kuidu väitevõrte, et tahetakse nagu viinata väiksed ettevõtteid või neid kinni panna, siis kindlasti mitte. Nagu ma ütlesingi, et ega praegu see situatsioon on kõigil raske. Ja kaalul on majandus ühelt poolt ja teines poolt on ikkagi inimelu. Ja lähtuvad sellest riigivalitsus võtabki otsused vastu. Kas need otsused tunduvad ühel hetkel või teisel hetkel õiged või valed? Seda tegelikult näitab see kokkuvõtte, mida tehakse kindlasti peale seda, kui see nii-öelda viirus on ära võidetud ja me saame oma normaalse eluga edasi minna. Aga kui vaatada praegu olukord Eestis, siis õnneks on nii, et meil ei ole väga palju inimesi, kes on veel nakatunud. Ja ma näen seda, et need esialgsed meetmed, mida juba rakendati oma paar nädalat tagasi, need on ikka hakkanud mõjuma. Ja see on järjekordne meede, mis kindlasti jällegi vähendab seda võimalust, et nakatunute arv hakkab tõusma. Ja loomulikult kahe nädala pärast võib situatsioon veelgi muutuda. Võib-olla tehakse veelgi varem otsused, mis pidurdavad ja peaksid pidurdama kogu seda olukorda. Ma tahan nüüd ütelda seda asja, eks ole, et üks asi, et need meetmed, mis võeti enne, kinod kinni, võimlad kinni, piirid kinni. Need olid ju õiged, eks ole. Aga nüüd hakkavad need meetmed, mis on juba nagu pehmed meetmed. See on nagu üks asi. Nüüd ühes asja, mis ma tahan rääkida, mis on natuke, sa tõite siin ka välja, et me nagu, ja noh, ma ei mäleta, kes seda algul ütles, et meie valik oli kas inimesed või raha, eks ole. Me valisime inimesed. Väga populistlik ütlemine. Sest raha on ju tegelikult siuke, noh, mõne inimeseks nõme asi, see on patakas siin laua peal, eks ole. Tegelikult oli valik kas inimese tervis või ettevõtlus. Ja ettevõtluse ära kägistamine ju tegelikult ei ole mitte selle kapitalisti nii-öelda taskust raha välja võtma, mitte panem, vaid ettevõtlus on ju tegelikult sotsiaalne nähtus. Sealt tulevad palgad, sealt tulevad perekonnal ülapidamised, sealt tulevad perekondade heaolu, sealt tuleb ka perekondade tervis, mis lõpeb sellega, et kas sa oled stressis või mitte. Maailmas on stress üks suuremaid inimeste nii-öelda tapmise haigusi. Ja kui me nii-öelda läbi selliste keeldu tekitame stressi, siis haigusest või viirust me saame kahe kuuga üle, kolme kuuga nelja. Aga need asjad venivad kauemaks. Selge see, et majandus on väga oluline nii riigi püsimiseks kui ka Tallinna linnale. Arvest sellega, et Tallinna linn on väga suur tööandja ja tegelikult Tallinna linna eelarve koosnebki valdavalt nendest inimestest ja selle üksik isiku tulumaksu laekumisest, ehk siis tallinlastest, siis loomulikult me saame aru, kui me hakkame midagi sulgema, kui me midagi pidurdame majandust, siis ka Tallinna linna eelarve väheneb. See on kõik aru saadav. Aga miks te tegite seda? Küsimus ongi see, jällegi, kaalukaus, kas me teeme nii, et me võidame selle viiruse, lähme kiiresti edasi, teeme kõik selleks, nii riigi abiga kui ka Tallinna abiga, et kiiresti see majandus käima panna. Aga mida te Tallinna abiga, millest see Tallinna abiga täpselt väljendab? On te mingi plaan väljamõelda? Ülemiste keskus, teistes kaubanduskeskustes väiksed poed lähevad kinni. Eesti kaubanduses töötab kümneid tuhandeid inimesi. Ma täpselt ei tea, kui palju need Tallinnas on, aga see on ikkagi väga suur arv. Mida te täpselt seal linnas ikkagi saate teha need inimeste heaks, et nad selle kriisi üle elaksid? No kui me räägime Tallinnas, siis esiteks mul on hea meel, et Tallinna süsteem toimib ja 100%-liselt. Esiteks kogus sotsiaaltoetus toimib. Hästi palju praegu inimesi tegeleb sellega, et me igapäevaselt tagame selle, et üksik elavatel pensionärid oleks toit laual. Et nendel inimestel ja peredel, kes saavad toimetuleku toest, oleks samuti abi olemas. Lisaks ei tohi ära unustada, et Tallinna linn on suur tööandja. Meie alluvuses töötab 20 000 inimest. Hästi, aga need inimesed, kes töötavad nendes väikeses poodides, mis kaubanduskeskustes kinni lähevad. Lisaks sellele on hästi suur osakaal ja osa tähtsus turisminduselt. Tallinnat külastab aastas üle 4 miljonit turisti. Praegu ei külasta, eks ole? Jah. Aga just nimelt see hetk, kui käib langus ära, me peame kõik tegema Tallinna poolt, et me meelitaks need turistid tagasi. Hästi, aga need inimesed ikkagi, kes nendes väikeses poodides töötavad ja töötuks jääb, mis nendes saab? Nii nagu ma ütlesin, mul on hea meel, et meil toetab sotsiaalosakond hästi, aga siin juures peab kindlasti tulema abiks riik ja riik on ka meetmed välja öelnud, esialgsed ja sinna on siis planeeritud oma suur summa. Hästi, kuidas? Ei ole, noh, ega see riigi meede on ka siuke natuke nagu fake värk, eks ole. Üks asi, mis on nagu ütleme, toetus töötajatele,
see 70% ja kogu see teema. See on väga hea, eks ole. Murte saab otsa, eks ole, aga ta on praegu väga hea. Aga teine meede on ju tegelikult pankade laenude garanteerimine või abistamine, mis tegelikult tähendab seda, et ettevõtte jaoks ei muutu mitte midagi. Eks ole. Ta peab ikka selle laenu tagasi maksma, kui ta on seisev. Ta peab intresse maksma, kui ta on seisev. Mina nagu ütlen niiviis, et praegu peaks ütleme järgmine piirang või nii-öelda käsk olema see, et pangad peavad selleks, selleks perioodiks teatud ettevõtetel või sektoritel kõik laenu tagasimaksed külmutama, intresse mitte arvestama ja et ka nemad võtaksid osa, ütleme, kogu sellest nii-öelda majanduslangusest. Mitte ainult need samad ettevõtjad, eks ole, kes suures osas võivad pankrotti minna. Noh, siin eelnevalt, kui räägiti sinna nii-öelda suures majanduses, siis ju toodi välja, eks ole, et tegelikult ega see pankrottul on ka suurtel ettevõtetel nii-öelda küllad näha-näha, sest neid ohustavad pangad. Aga võtame nüüd selle pangasektori ka natukene pihtide vahel. Hästi, aga see on midagi, mida muidugi Lauri väga-väga teha ei saa, sest et on nüüd ühe linnaosa vanem. Aga igal juhul Lauri Laats ja Guido Pärnits, suur tänu teile saatesse tulemast ja sellel teemal mõtteid vahetamast. Head sõbrad, me läheme nüüd väikesele pausile ja kui me sealt naaseme, räägime järgmisest koronaviiruse nii-öelda kõrvalnähust. Selle nimi on e-õppe ja kuidas sellel Eestis ja Tallinnas läheb. Head sõbrad, TV3 on jätkuvalt otse-eetris ja need siin on Tallinna kodanikud ja koronakriis ei ole tõepoolest jätud puutumata mitte ühtegi eluvaldkonda, ei maailmas ega Eestis. Üks nendest eluvaldkondadest on haridus ja peaminister on sellest rääkinud ja loomulikult haridusminister ka. Valis Reps teatas, see vis olla eile, et koolid jäävad siis füüsilises mõttes õpilastele suletuks vähemalt aprilli lõpuni ja see tähendab seda, et koolides käib tegevus e-õppe kaudu. Kas see õppe on ennast ka õigustanud ja miks väga paljud lapsevanemad kurdavad, et ei ole? Sellest oleme palunud tänasse saatesse mõtteid vahetama kaks inimest. Üks neist on Eesti lastevanemate liidu juhatuse esimees Aivar Haller. Tere õhtust ja Skype'i ühendus on meil Tallinna kunsti gümnaasiumi direktori Mariliis Sultsiga. Tere õhtust, Mariliis. Tere. Nii, Aivar, kas see õppe toimib või ei toimi? Kui palju teie oma lastega koos õpite? Minu kolm last, nendest kaks on juba kooli lõpetanud. Aga kõige nooremaga õpin ma suhteliselt vähe koos, sest see on õnneks praegu siis jäänud minu abikaasa kanda, kes on koolist vaba ja saab siis mitte koolist vaba, vaid siis kes siis oma töö ka teeb kodus. Nii et mina isiklikult ja väga palju, minu elustiil väga palju muutunud ei ole. Aga ometi teil on kindlasti mingid tähelepanekuid ja kuidas teile tundub see nii-öelda distantsõppe toimivat või mitte toimivat? No kõike peaks vaatama võib-olla mingisuguses kontekstis, et mis tähendab toimib. Kui võib-olla võrrelda korraks praegu seda tänast olukorda, vaadata, et kriisid on sellised igapäevased nähtused tegelikult inimkonna ajaloos, suuremaid, väiksemaid tuleb pidevalt ja küsimus on, et kui hästi me nendeks valmis oleme. Ja ütleme, et see haridus ja haritus ongi nagu tegelik valmis olek nende suurte elumuutustega hakkama saamiseks, mitte diplomeks, vaid see valmis olek. Siis kui me täna nüüd vaatame seda olukorda, siis ma võrdleks seda puberteediga. Ehk meie lastel kõigil tuleb puberteet ja vääramatult. Ja siis on küsimus, kui palju meie oleme valmis, et sellega hakkama saada. Ja täna tundub mulle, et meie ühiskond on sellises puberteedis tervikuna ja me väga hästi pole nagu valmis selleks, aga mul tunne ütleb, et me kohaneme üsna kiiresti. Ja kui nüüd vaadata nagu reaalselt seda, et meie lapsed on koju siis tegelikult viidud ekraanide taha, et kuidas nad seal hakkama saavad, siis nad on arvuti põlvkond, eks ju, või siis ekraani põlvkond. Ja ma arvan, et nad saavad seal paremini hakkama kui meie, ehk nende vanemad ja õpetajad. Ise küsimus on, kui tervislik see on meile kõigile. No, tõenäoliselt tervislikum kui viiruse
saamine ja selle märkamatu edasikandmine. Mari-Liis, kuidas teie koolis õpetajad on selle õeõppega kohanenud? 10 päeva olete saanud seda praktiseerida. Kuidas teie koolis asi korraldatud on? No me küsisimegi esimese nädala lõpus vanematelt tagasisidet ja saimegi teada siis, kui palju nad oma lastega koos õpivad ja kui palju neil siis nii-öelda infot on, kas on liiga palju või liiga vähe. Ja no kõige keerulisem on ikkagist nende keskkondade rohkus, ehk siis esimene nädal ikkagist nii-öelda läks selle peale, et vanemad lõid siis lastele e-kooli kontosid, kellel ei olnud siiamaani tehtud, siis tehti ka nii-öelda e-posti kontosid lastele, kellel siiamaani on tehtud ja siis nii-öelda õpiti neid keskkondi tundma siis, kus nagu tööd teha. Ja meie siis tegime väga selgelt, et on olemas õppimise keskkonnad, siis on olemas harjutamise keskkonnad ja siis on olemas kontrolltööde keskkonnad. Et mina olen küll keemiku taustaga ja kuigi Karmen Joller ütles, et ärge keemikud kuulake, et keemikud täpselt ei tea, mis viroloogid teavad. Aga mina siiski usun, et see eriolukord kestab meil trimestri lõpuni ja ma olen õpetajatele ka öelnud, et nad planeeriksid oma tööd niimoodi ja mõtleks, et nad ikkagist peavad õppeaasta ka lõpetama selles eriolukorras ja kui me saame varem välja, siis on ainult see hea. Ja mis siis mina näen, on põhiprobleem see, et ma palusin õpetajatel mitte anda õpik töövihik kontrolltöötunde. Ehk siis mul on endal ka 2 last kodus, teine klass ja 4. klass, üks õpib ise väga hästi, teine arvab, et õpetajatel on konspiratsiooniteooria, et nad annavad nii palju õppida, et muidu nad kunagi ei ole seda teinud ja ta pole kunagi koolis nii palju omast arust õppinud. Ehk siis ma saan sellest väga hästi aru ja lahendaks selle asja siis see, mida ma ka oma õpetajatele täna ütlesin, et palun tehke väikseid video sissejuhatusi. Või kui te video sissejuhatust ei taha teha, siis tehke heli failine sissejuhatus. No kõige lihtsam näide, et õpetaja ütleb, vaata, siin on harilik murd. Harilikul murrul on lugeja nimetaja murrujoon ja kui on terve õun, siis pool õuna on 1/2 ja see ongi harilik murd. Ja võta nüüd lahti õpik lehekülg see ja see, töövihik see, pane mind pausile ja tee see ära ja siis vaatame koos edasi. Et selline abi, kui oleks vanematel olemas, siis lapsed saaksidki iseseisvalt oma tööd teha ja see ei ole nagu nii suur asi. Kõikidel on oma telefonid olemas õpetajatel ju ka, et minu koolis on keskmine vanus õpetajatel 35 aastat, et igaüks saab teha helifaili telefoniga või videoga ülevalt filmida, mida ta all kirjutab, et selles mõttes see ei ole probleem, et aga see esimene nädal oligi selle jaoks, et selle nagu selgeks saada ja kuidas edasi toimetada. Aivar, üsna mitmed lapsevanemad kurdavad, et just kui lapsed räägivad sellest, et nende koormus on nüüd ühtäkki tohutult suurenud. Et koolis umbes ei olnud nii palju vaja õppida, Mari-Liis ka nagu põgusalt korraks nagu mainis seda, aga nüüd äkki, kus on see koduõppe või e-õppe, on see koormus nagu metsikult kasvanud. Kuidas teie tähelepanekud on? Et, on see siis nii või ja kui ei ole, siis miks lapsed arvavad, et see nii on? Mm-hmm. Nüüd ma tuginen sellel, mis erinevad lapsevanemad on siis mulle vahendanud, et kodutöö korras ja ma võin öelda seda, et see peamine probleem, Mari-Liis tõi selle välja, see on see keskkondade rohkus, et see nüüd valmisolek hakkama saada on eri koolides väga erinev. Valdavas enamuses Eesti koolides säärast valmisolekud, nagu Mari-Liis kirjeldas, et on nagu valitud teatud keskkonnad välja ja koolis kõik õpetajad kasutavad samu keskkondi. Siis kahjuks on väga palju säärast olukorda, kus üks klass kasutab õpetaja, kasutab ühteine, kasutab teist ja seal tekivad siis need olukorrad, kus üks lapsevanem peab ära õppima noh, 4, 5, 6 uut platformi ja siis ühe lapsega ühes, teise lapsega teises. Aga nüüd see konkreetne küsimus, et kas on rohkem või ole, siis see on nagu pigem ikkagi just see, seda tuleb vaadata nagu tervikus, et kui praegu koos õpitakse, sest aegajalt ikkagi lapsevanema õpib lapse kõrvalt ja lapse käest. Ja see protsess on ikkagi, lapsevanemad ütlevad kõik, et noh, õhtul lõpetatakse 10:30, 11:30, et see ei ole, noh, see ei ole mõistlik. Ja loomulikult tohutu stress on see, mis kaasneb. Ja siit tekib jälle üks jukene võibolla nagu oluline küsimus, et me saame tavaliselt seda, mida me hindame. Ja nüüd ongi küsimus, et kuhu me siis tegelikult selle lati paneme,
et kas me räägime eksamitest või mis meil seal ees terendab, et kas me täna mõtleme selle peale. Ja siin tuleb tunnistada, et ministeeriumis on tehtud üsna head tööd ja loodetavasti tehakse sama kiiresti ja hästi edasi, et leida need võimalikult pehmed maandumised, et kui me ikkagi ei lõpeta selle trimestriga, eks ju, et kui see olukord kestab edasi aasta lõpuni ja mis siis saab õppeaasta lõpuni ja sealt veel edasi. Marilis, olete mõelnud selle peale, mis siis saab, kui see asi kestab aasta lõpuni ja veel sealt edasi? Olete valmis sellisel moel haridust andma lastele? Ja no me ei olemegi selle peale mõelnud ja ka täna ma ütlesin õpetajatele, et mõelge, et meil on tegelikult kaks trimestrit lõpetatud. Meie hindame numbriliselt alates neljandast klassist. Ja ma ütlesingi neile, et kui te tunnete, et teil on see võimalus, siis me võime ju hinnata ka kolmandat trimestrit arvestatud või mitte arvestatult. Ja oli näha, et kohe paljud, mitte paljud, aga osa õpetajad kohe kirjutas mulle, et nad oleks väga õnnelikud selle nagu võimaluse üle, et no, näiteks kunst ja muusika mis, ja kehaline kasvatus, et kõik ülesanded, mis õpetajad annavad, tuleb ära teha, aga siis ta hindabki sooritust arvestatuna ja siis selle aasta hinne tuleb kokku siis numbriline hinne ja üks on siis arvestatud või mitte arvestatud. Et see on kindlasti üks lisavõimalus, aga siis ma tahtsin kommenteerida seda, et miks õpilased tunnevad, et neil on palju teha, et meil üks õpilane vastas tagasi siis klassijuhatajale nii, et noh, nii palju asju on teha, et mul läheb nagu pool tundi aega, et seda teha. Ja siis klassijuhataja küsis, et mis sa siis klassis nagu tegid, et anu, ma vaatasin aknast välja ja siis rääkisin sõbraga. Ja ehk siis õpilased ei ole ka nagu klassis harjunud võib-olla tööd tegema. Võib-olla klassis on ka selline natuke, no ongi meeleolu ja sõbrad ja tore on nalja teha ja vahepeal võib-olla nätsu kuskilt laualt tirida ja... Et siis kool on ikkagi nagu sotsiaalne asutus, millest ka praegu kõiki puudust tunnevad. Sealhulgas ka kõik õpetajad üle ühe minu kooli töötavast õpetajatest tahaks kohe kooli tagasi minna ja olla koolikeskkonnas õpetaja, mitte e-õppes. Et selles mõttes see ongi nagu selline iseseisva õppimise nagu harjutamine, et kuidas ma nüüd ise õppin ja meie üllatuseks on paljud probleemsed lapsed, kes on siis klassis nagu kaasa idee, ja kas siis ongi häiritud või tähelepanu on mujal, siis need lapsed saadavad esimestena ära oma e-õppe ülesanded, sest kodus need keegi ei sega ja nad saavad päriselt keskenduda ja õppida. Ja võib-olla on ka hea, kui lapsed nii-öelda ülikooli peale mõeldes või edasi õppimisvõimaluste peale mõeldes natukene ka iseseisvalt õppivad. Mariliis ja Aivar, suur tänu teile saatesse tulemast. Hea sõbrad, sellised olid tänased Tallinna kodanikud. Me oleme eetris taas täpselt nädala pärast, ikka kolmapäeva õhtul kell 22:30, loomulikult kolmes. Kõike head ja püsige terved!